Hallo Leute, heute werde ich euch acht deutsche Redewendungen und ihre Alternative in drei verschiedenen Sprachen vorstellen. Wir fangen an. Was du heute kannst bezogen, das Fashebe nicht aufmogen? Never put off until tomorrow what you can do today. Nie atkladwaj na zavtara, to, što możesz zeläc sivodnia? Bugünün işini sabaha sachlama. Besser spät als nie. Better late than never. Lucia pozna kem nikakda. Gez olar, güc olar. I'll emit vile. Haste makes waste. Pas bišiş, lüce nas mišiş? Täläsən tändirə düşər. And the good, all is good. All's well, that ends well. Büsü xaraşo, što xaraşo, kanca etsin. Sonu yaxşı olan hər şey elə əslində yaxşıdır. Erst den hün, dan handen. Use your head to save your feet. Semras atmer, acinras atrəş. Use your head to be beach. Man soll den Tag nicht vor dem Abend loben. Don't count the chickens before they are hatched. Cübliyat pausini şiitayud. Cücəni paizda sayanud. Der frühe vogel feng den vun. Morgenstund had gold im mund. Early to bed and early to rise. Makes a man healthy, wealthy and wise. Ktoranov stayot, tamı boğ padayot. Tez yıxudan duranla tezevrlənən uduzmaz. 12-30.